Koj pom tus tshuaj ntawm no nws kuj yog ib tug tshuaj nws zoo txog tsev tub tsev me nyuam, los yog hais tias nws muaj mob txog raum thiab yom. Yog li ntawd, ob xuv tshuaj ntawm no nws kuj yog ib xuv no kho txog tsev tub tsev me nyuam, ho ib xuv no ces nws kuj yog los mus pab rau tus tib neeg muaj mob txog raum tuag uas yog lawv tau mus lim ntshav lawm. Nws kuj tau xa tag nrho ib xuv mus no mus rau sab teb chaws USA uas yog nyob rau sab teb chaws Amelikas teb, ho ib xuv ntawm no nws kuj tau xa mus rau sab Nyab Laj teb. Yog li ntawd thiaj li tau xav hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas yog nej muaj mob txog ntawm raum tuag raum lim ntshav, los yog tsev me nyuam av txej ua rau tsev me nyuam muaj koob npaub muaj qog noj ntshav nyob rau hauv no ces tsis txhob ua siab deb, xam maj pwv xam rau kuv tus npawb xov tooj xws li ntawm no. Kuv yuav los teb nej, qhia nej, kho nej tus mob kom nws zoo tu qab rau nej. Txawm hais tias hnub no koj muaj mob loj los yog nyuam qhuav mob xwb los nws tsis tseem ceeb, tseem ceeb tshaj plaws yog los ntawm koj xav kho koj tus kheej kom zoo xwb. Yog hnub no koj xav zoo kav tsij hu tuaj rau kuv, kuv txaus siab ua ib tug thij pwv xam hais kham neb nas rau nej txhia leej txhia tus na.